baby. Antok na antok na ako. Tingnan mo yung eyes ko. Tingnan mo dito. Naantok ka na ba? Naku, inaantok na nga. Antok na talaga ang baby. Antok na ikaw. Buti pa si Tito. Naman na antok. Tita, dati delta to? Kasi delta to? Ko alam. What is your name? Si Ansa sa Madarat. And how old are you? 4. Lagi ko tinatanong, what is your name? Where do you live? Marinduti, Dasan, Unuyan. Mali. Bugnuyan, Gasan, Marinduque. Induti. Again, where do you live? Where do you live? Sasa. Where do you live? Sasa. Ay, mawawala-wala ito sa mall. Where do you live? Marinduti, Dasan, Unuyan. Mali. Bugnuyan, Yan. Gasan, Dasan. Marinduque. Marinduti! Marinduti pala. Marinduti. Spell your name. BTR. Spell. R I. Spell your name. R I K K I A N N E.